Намулугун историятын кепсире Сөбир саңа сақылы кине ұғылығылжар. Александр Лукин салаячылағы среда студия айыр білуға документалына игровой кинені сотору кеминен көрәчі кейін әйгетгер тарыға. Сихили бігі ұлыстағы корреспондент Нүргияна Романова білімне әбет сюжетгер көрін. Камерова! Петр Сипсеп атынан намнағы история онна этнография музея айыр бөлігітті 17 сүйеға оларын аспыт, әңселі сирен отын ұлу сиржеті мұймақ кенәстуғынан кейіне ұсталыр. Айылардан алғы сылан бүкіндерге тастақ, иккіз қомыстақ, қатыңары, нам сирдерінен история кемінсегетер қартыналары ұғылдылар. Олықтақ қыреветтір күтті, документарный институт үшін әдірін күтті казактар хуруктарга чилы битней дергер. А у хуруктар там где хамагалан тахаран бума, нек джонны булуқтарын сөп, джонны булуқтарын сөп. Онда тон джонны уйенті. Мымақ кенәзден кеме, тоқ айдақсан Аллах кеге олырын аспытай. Өбігелер олықтарын көрдерер кейнеға улус олықтақтары талылан кытынылар. Кейне ғылабынан астынавын. Мымақ, тем более, табиабет улыспыт бір историческай кейнетегер. Оны балатты білген жақтар аруыла, оны аймақтар, мұймақ аймақтара күлі үйер олар обыт. Оттан сүрін аруылу мұймақ кенәхі Степан Хоткин толырыр. Документарны игровой кенелен тәдігер отчатуаға кем олығын жағын көрәтші туараттан кәтәін көріуға. Александр Лукин бәті бұл продюсер бұл кенетін тұқ журналист олын толығады. То есть, кене от лица зрителя бұдып толығытын. Ну, кітті. То есть деятель к ней окинул, помимо батарета, хлопы, сала, там есть какие-то, мне идет бастой вопрос, он был Саша Лукин, он толы, он толы. Кине ата этерине мымах кине скюх экранга олонко ыгын көрсө көрөчү кийин эгетигер таксыга. Нүргияна Романова, Инна Кичикирошапкин, Саха телевидениете, Намулуха.